Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ ka naˉ 18, 19 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 18, 19. Ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ te maˇ puiˉ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve kaꞈ maˇ te, maˇ te gaˇ ve awˬ haiˬ htaꞈ ngaˬ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'a leh, nyi ma shiˍ daꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'a leh ngaˬ hui sha taˇ awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui phone nyi ve chaw teˇ hpaˍ, sha taˇ na ve chaw teˇ hpaˍ hui a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ha pa suhˍ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Konˇ hteꞈ ve le Bangkok venˇ lonˉ cuˇ yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh naˆ yuˬ leh, aˉ hk'aw kaꞈ awˬ hpfuhˍ awˬ pi kaꞈ bawˆ pehˍ leh cuˇ yehˬ lo shaˍ shaˍ ma awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ bawˆ pehˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le kaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le shiˍ-a ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve lehˬ k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Na nyi laˇ gaˇ ve awˬ, chaw aꞈ tiˉ pehˍ ve daꞈ laˇ? Maˇ daꞈ. Hk'e ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ lo teˇ nyi teˇ nyi chaw tiˉ pehˍ daꞈ chehˇ ve le, maˇ daꞈ. Heˍ ve daꞈ laˇ? Maˇ daꞈ. Hk'e kaꞈ heˍ caˉ laˬ ve teˇ hk'awꞈ teˇ g'aˇ maˇ chehˇ na maˇ sheˍ le. Sha taˇ taˆ la ve cawˇ naˬ le, ngaˇ kaˬ lo ceˇ, caˇ hpiˇ te paˍ heˍ paˍ teˇ ha hpaˆ hpeh g'a ve k'oˆ ve, heˍ caˉ paˍ teˇ hpaˍ heˍ ve maˇ daꞈ. Hk'e kaꞈ heˍ chehˇ ve shu aꞈ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ ve daꞈ laˇ? Maˇ daꞈ. Hk'e kaꞈ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ chehˇ ve. Shu mawˇ hk'awˇ ve daꞈ laˇ? Maˇ daꞈ. Hk'e kaꞈ hk'awˇ chehˇ ve. Laꞈ shawˍ yuˬ caˇ ve daꞈ laˇ? Maˇ daꞈ. Hk'e kaꞈ yuˬ caˇ chehˇ ve. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve daꞈ laˇ? Maˇ daꞈ. Hk'e kaꞈ te chehˇ ve. Maˇ daꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ve a shiˍ-a kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a biˇ te chehˇ ve. Maˇ daꞈ ve shiˍ-a ve aˬ htoꞈ ma pa taw te-o? Aˬ htoꞈ ma pa taw te-o? Liꞈ henˇ cuˇ yehˬ lo maˇ maˍ leh laˇ? Liꞈ henˇ cuˇ yehˬ kaꞈ maˍ ve yehˬ niˍ tiˆ kaꞈ, lawˇ kaˇ niˍ tiˆ kaꞈ maˍ ve k'oˆ mawˬ le. Ngaˬ hui htaˇ k'o hk'a lehˬ maˇ g'a heˆ-a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a heˆ-a ve, Nawˇ-a ve ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ-a le, ကျောင်းကောင်စီ မိမိကိုယ်ကို ကောင်းအောင် ကြိုးစားမယ်။ မိမိအတန်းကိုလည်း ကောင်းအောင် ကြိုးစားမယ်။ မိမိကျောင်းကိုလည်း ကောင်းအောင် ကြိုးစားမယ်။ မိမိတိုင်းပြည်အတွက် ကောင်းအောင် ကြိုးစားမယ် k'oˆ ve, liꞈ mehˆ cehˇ ve teˇ naꞈ maˇ shoꞈ le. Liꞈ henˇ kuiˬ awˬ k'aꞈ daꞈ ve htaꞈ tiˉ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ henˇ cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la ve le. Liꞈ henˇ cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve. K'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi maˇ maˍ leh laˇ? Yaꞈ nyi k'o shu mawˇ hk'awehˇ laˇ mehˍ. Yaꞈ nyi k'o teˇ g'aˇ hk'a g'a heꞈ mehˍ. Yaꞈ nyi k'o shu htaꞈ hk'a jehˇ vaˇ hpehˇ aˉ piˇ mehˍ k'oˆ laˇ? Awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ. Shu mawˇ taˇ hk'awˇ mehˍ, shu htaꞈ kaꞈ taˇ heꞈ mehˍ, shu htaꞈ kaꞈ taˇ yaꞈ daꞈ mehˍ, shaˍ laꞈ shaˍ ma hk'oˆ hk'a lehꞈ naˆ mehˍ. Chi hk'e tiˉ k'oˆ maˍ ve yoˬ. Aˉ hk'aw kaꞈ le. Hk'e kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ hpehꞈ la g'a. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw aˉ maˍ leh laˇ? Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, Hkriꞈ yaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Buˇ raˇ hpaˍ shaˍ ve yawˇ ve caˇ liꞈ, piˇ teˇ kaˇ toˉ poˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ maˍ ve teˇ lawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'aˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ maˍ ve maˇ cawˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ k'o, Buˇ raˇ hpaˍ shaˍ 92 leh 94 yaꞈ hk'aˬ nuˇ hk'a gaˬ cawˬ ve naˉ, chaw teˇ g'aˇ k'o 94 g'aˇ ngaˇ g'aˇ-oˬ, Buˇ raˇ hpaˍ shaˍ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ kaꞈ, chaw maˇ g'a tiˇ pehˍ mehˍ. K'oˆ a ve kaꞈ, maˍ ve kaꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve naˉ. Oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ tiˉ maˍ kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ maˇ te tawˆ la g'a ve, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ maˇ cawˬ leh laˇ, chaw hk'awˇ hk'awˇ mawˇ hk'awˇ k'o hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ le k'oˆ ve, na nyi a ve ceh yehˬ shu mawˇ hk'awˇ ve caˇ hpiˇ k'o htawnˍ hk'aw hk'aˬ ma loꞈ e tuˬ ve k'oˆ ve, lonˉ dawˬ hk'aw jehˬ daꞈ ve te g'a paˇ ve, shawˉ pawˍ hpaˍ nyi k'awꞈ k'awꞈ hpehˇ peu tuˬ naˍ maˇ shiˍ naˉ, chaw hk'awˇ hk'awˇ g'a kaꞈ hpehˇ peu ve, a yeˇ maˇ yuˬ ve, mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ liˇ teh ve, awˬ liˇ a maˇ yehˇ ve, awˬ liˇ maˇ cawˬ leh laˇ k'o maˇ cawˬ ve, maˇ daꞈ leh laˇ k'o daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ liꞈ k'oˆ hk'aw ceh chehˇ a ve, suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ k'oˆ ve htawnˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, awˬ liˇ a shu a maˇ hawˍ ve, shu a yaꞈ la ve a hkiˉ ve pa taw yawˇ a yuˬ haw kuiˬ yuˬ teh kuiˬ awˬ liˇ a te leh maˍ piˇ tuˬ teh a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw k'o hk'a leh awˬ baˬ awˬ chehˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw k'o awˬ hk'aw g'a chehˇ ve hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ maˇ daꞈ ve mehˆ daꞈ ve, maˇ yehˇ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ na ve, chi pa taw chi ve teˇ hpaˍ chi a, Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw taˍ leh ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve le. Maˇ maˍ piˇ leh laˇ k'o maˍ piˇ a ve, maˇ shiˍ leh laˇ k'o k'o shiˍ a ve, htoꞈ ma taw maˇ te ve le. To nuˇ to shaˆ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, to nuˇ to shaˆ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ hk'oˆ lo liꞈ bvuhꞈ tawˆ la k'o, yehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, shaˍ tiꞈ taˍ k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ. နှလုံးသားမဲ့လိုက်ကြတာ le. Nyi ma shiˍ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve, hpui la mehˉ nyi la, to nuˇ to shaˆ a ciˍ yaꞈ ve fawˉ mehˍ ve laiˉ ceuˬ te piˇ ve aꞈ nyi leh nyi ma g'eu jaˇ leh, nyi ma shiˍ maˇ cawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ tehꞈ, to nuˇ to shaˆ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, bvuhꞈ tawˆ la leh deˇ tawˆ la chehˇ ve, to nuˇ to shaˆ a ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, chaw yaˇ chaw chaw awˬ kaˬ lo kaꞈ nyi a, လူတွေ နှလုံးသားမဲ့နေလိုက်ကြတာ k'oˆ g'a lawꞈ lawꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, taˇ te k'oˆ k'o te ve, daꞈ ve aꞈ te k'oˆ k'o maˇ te ve, chi ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw laˬ ve le. Maˇ maˍ ve kaꞈ maˇ heˆ maˍ ve, maˇ shiˍ mehˆ k'aꞈ shiˍ ve, maˇ na g'a laˇ k'o na g'a ve, aˬ htoꞈ ma taw maˇ te ve le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ceh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve sheh g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ma, ka naˉ 11, 19 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ a ve le, maˇ cawˬ ceˇ. Daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ maˇ te puiˉ, ngaˬ te maˇ puiˉ, maˇ te k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma, te gaˇ ve kaꞈ maˇ te, maˇ te gaˇ ve awˬ haiˬ htaꞈ ngaˬ te ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hawˉ k'awꞈ caˉ bvuhꞈ ve, ngaˬ maˇ te gaˇ ve htaꞈ ngaˬ te ve k'o, ngaˬ awˬ to te ve, ngaˬ awˬ to oˇ ve htaꞈ te ve maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve venˇbaˆ te ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ a kaꞈ maˇ te g'a ve le k'oˆ k'o, te ve maˇ te ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tawˆ la kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬ tuˇ taˍ tawˆ la kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ baˬ awˬ ve hk'aˬ ma k'oˆ maˍ yawˇ maˍ leh te awˬ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ a laˇ k'o lehˬ, te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh awˬ lawn nyi shehˉ maˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, daꞈ ve htaꞈ shiˍ a kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te. Chi ve awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ a kaꞈ maˇ te k'o, yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shiˍ a kaꞈ maˇ te ve ngaˬ hui geh cawˬ maˇ jaˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai ve, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh saˍ laꞈ g'oˍ tehˆ nyi ve nawˬ ve a naˍ chi, a nawˬ ve chi awˬ suhˍ hk'aw awˬ chu cawˬ ve law, chi pa taw naˆ tsuhˇ dawꞈ mehˍ k'oˆ leh piˇ laˇ ve, hpu kaꞈ piˇ a ve yoˬ. A naˍ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ kaꞈ yuˬ k'awꞈ la ve, aˉ hk'aw gaˬ k'o, hk'a dehꞈ htiˆ tehˬ ve, naˆ tsuhˇ awˬ suhˉ suhˉ te tehˬ ve, maˇ yehˇ, maˇ yehˇ le. Daꞈ ve shiˍ a kaꞈ maˇ te. Nawˬ chi awˬ tcuhˉ naˍ ve gawˆ cawˬ ve uric acid maˇ jaˇ law mehˍ. Miˬ paw miˬ awˉ taˇ htawˇ maˇ heˆ k'o awˬ hk'aw hk'awehˇ taˇ caˇ mehˍ k'oˆ kaꞈ, aˉ hk'aw vaꞈ dawˆ teh leh awˬ hk'aw hk'e hk'a leh piˍ teh laˇ ve mawˬ k'o, teˇ peˆ maˇ keh hehˉ k'oˆ leh vaˇ piˇ k'o k'awꞈ naˬ k'ai-oˬ mehˍ. Oˇ gaˇ ve awˬ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve shiˍ ve kaꞈ, maˇ te gaˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw nyi ma hk'aw caˇ gaˇ ve, nyi ma hk'aw te gaˇ ve nyi ma chi teˇ maˬ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, daꞈ ve shiˍ a kaꞈ maˇ te g'a, venˇbaˆ tiˉ te k'ai ve a sheh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve te tuˬ shiˍ ve hk'aˬ maˇ te g'a k'oˆ ma, ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ venˇbaˆ tiˉ te tawˆ la ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui maˇ te gaˇ kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve hk'aˬ ma maˍ piˇ kaꞈ te maˇ g'a ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 20, 23 awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, maˇ na yuˬ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ awˬ mehˆ g'euˆ nyi aˉ leh tawˆ k'ai ve a shuˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui awˬ lawn g'a shiˍ ve, maˇ te k'o tawˆ k'ai ve ceˇ. Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo bon yehˬ lo laˬ taˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ oˬ ve lehˬ mehˆ g'euˆ nyi tuˬ yoˬ. Chaw mawˇ lonˉ a puˍ a pi mehˆ k'o lehˬ nyi tuˬ yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui k'o teˇ hkui teˇ hkui nyi ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui nyi ve le, shehˍ fiˍ htawꞈ a nyi leh nyi ve, hk'aˬ hk'e k'ai nu naˬ oˉ k'oˍ mvuh ce laˇ-oˬ ne naˬ mehˆ hpfuhˇ shehˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ ngawˇ le naˬ. Ngaˬ k'o kuiˬ tawˆ hk'e jaˇ k'o teˇ hkui teˇ hkui kuiˬ k'awꞈ sheˆ k'o hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ ne naˬ k'oˆ g'a k'awꞈ nyi ve, oˉ k'oˍ mvuh ce laˇ-oˬ naˬ oˉ k'oˍ mvuh paˇ hk'aˬ ve nyi ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ kuiˬ aˬ mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, yaꞈ kuiˬ aˬ mawˬ k'o maˇ gu gu tehꞈ, oˇ ngaˬ meh choˬ kaˬ lo ngawˇ a law k'oˆ leh hk'e te tawˆ k'ai ve a shu cawˬ le. Oˇ ve a shuˍ ve ceˇ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ na yuˬ leh maˇ te k'o, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ ve kaꞈ maˇ te k'o, oˇ ve a shuˍ ve ceˇ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'a kaˇ-oˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te ve. Htaꞈ pa taw maˇ g'aꞈ te ve le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ leh, te maˇ g'a ve k'oˆ ve. Chi pa taw chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ k'oˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ 3:23 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve. Chi pa taw daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ve shiˍ ve, daꞈ ve kaꞈ shiˍ ve, daꞈ ve kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ a ciˉ kaꞈ chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ leh te maˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ve shiˍ ve kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ chehˇ k'o, te cha jaˇ-oˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve, venˇbaˆ nyi ma hk'aw venˇbaˆ cawˬ ve, venˇbaˆ chehˇ ve, venˇbaˆ uˉ peunˍ ve pa taw te maˇ g'a ve, chi pa taw gu tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ lawn peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, maˇ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ baˬ lo laˬ ve mehˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ ehˉ 21 te leh 23 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, guiˇ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, awˬ haiˬ te ve, shu htaꞈ heˍ ve, te poˬ te leuˉ ve, hkawehˉ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Awˬ haiˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ hk'aw hpawˇ lo tawˆ la leh chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ haiˬ teˇ hpaˍ cawˬ-a k'o, ngaˬ hui te tawˆ la ve hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma pa taw leh yaˇ paˍ yehˇ chi naˆ yuˬ leh awˬ pfuhˍ awˬ pi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a te bawˆ pehˍ ve le. Saˍ laꞈ ma pa taw, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve pa taw, chi ve pa taw, oˇ ve pa taw k'o ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ haiˬ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw internet pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˆ daꞈ-e ve, awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ cawˇ daꞈ-e ve maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw cawˬ-a leh teˇ naꞈ kaꞈ cawˬ-a ve pa taw leh te gaˇ ve nyi ma cawˬ-a leh te ve maˇ cawˬ ve chaw k'o, keu teh la neˉ awˬ maˇ caˇ sheˍ ve a. Yoˇsehꞈ ehˉ a dawˇ nawˇ-e le, paˇ piˇ ku pehˇ g'uiˬ chiˇ ve hk'e le gaˬ la-oˬ ve neˉ awˬ maˇ caˇ sheˍ ve a. Nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve pa taw, internet pa taw maˇ heˆ, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw maˇ heˆ, awˬ chawˇ pa taw maˇ heˆ. Shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ oˇ shaˍ g'aꞈ paˍ ngaˇ ca paˍ paˇ oˇ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ bon maˍ k'o k'oˆ k'ai jaˇ ve oˇ htaˇ le, cuˇ yiˍ hpaw hk'e jaˇ leh Hpiˇliˇmonˍ awˬ chawˇ taˇ te mehˍ k'oˆ ve bon chaw maˍ ve, nawˬ Hpiˇliˇmonˍ awˬ chawˇ te k'o nawˬ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ k'ai k'oˆ ve, bon daꞈ lonˉ co hk'aw le, zaꞈ leh taˇ oˇ to teˇ g'aw zaꞈ ve naˉ, oˇ htaˇ liꞈ maˇ heˆ gaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ pa taw hpehꞈ ve laˇ. Awˬ chawˇ tiˉ k'awꞈ pa sheˍ k'ai ve, yawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ k'o htaꞈ ma te leh g'aꞈ laˬ-oˬ. Beˍlaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ k'o htaꞈ ma te-o. Vaˇ nyi neˬ teˇ hkeh te nyi neˬ k'o a maˇ te, nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ k'o lehˬ, suh mvuhˇ kuˬ a taw yaw maˇ na hk'e le yoˬ mehˍ laˇ. Chi pa taw awˬ paˇ awˬ kui pa taw kaꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve k'oˆ yehˬ maˇ daꞈ ve haiˬ ve aꞈ te tawˆ la ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chaw awˬ chehˇ pa taw oˇ ve pa taw ngaˬ hui ca pa sheˍ ve a, ca awˉ ve ceh yoˬ maˇ heˆ a. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ ve pa taw hpehꞈ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma hk'aw maˇ daꞈ daꞈ k'awꞈ te leh awˬ htaꞈ hpawˇ k'o, yaꞈ jaˇ ve k'awꞈ te ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ te ve chaw tuˍ hpfuh k'oˆ ve nawˬ hui, chaw tuˍ hpfuh hk'aw lo daꞈ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le, awˬ kuiˉ awˬ behˬ le, awˬ g'uˇ chehˇ awˬ ku awˬ g'awˇ ku maˇ hpeuˇ puiˉ ve aˉ boˆ teˇ hpaˍ ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ htaꞈ k'o daꞈ jeˬ te ve nawˬ hui chaw tuˍ hpfuh k'oˆ ve awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ ve hk'aˬ ma te kaꞈ te, awˬ hk'aw hpawˇ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o, chaw tuˍ hpfuh aꞈ maˇ peu daꞈ ceˇ. Chi pa taw leh, chaw tuˍ hpfuh laˬ-oˬ, chaw tuˍ hpfuh laˬ-oˬ tehꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ cawˇ leh naˍ aˉ sheˍ-oˬ. Oˇ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ veuꞈ jeˇ k'aˇ jeˇ leh hkeh veuꞈ leh hk'a nyi sha sheh te ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh, nyi ma hk'aw kaꞈ chi hk'e te kehˬ ve leh a k'oˆ ve teˇ maˬ chi, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ ve k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ te chi pa taw oˇ ve pa taw a mvuhˇmiˬ maˇ daꞈ leh k'oˆ ve hpehꞈ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo shu a maˇ shuˍ leh peu daꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te k'o nawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve chi ma ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve, nyi ma awˬ suhˉ pa htaˇ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Niˆkawˇdeˍ meh ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ htaˇ, nawˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la tuˬ ve, na maˇ g'a. Yawˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve, nyi ma pa ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve, Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ laˇ liꞈ ka naˉ ve 36 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo nyi k'o, nawˬ hui htaꞈ haˉ pui hk'e heh ve nyi ma awˬ tan, awˬ shaˍ ve nyi ma ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ leh maˇ pa ve ceh ceh, hk'aˬ ma daꞈ ve shiˍ aꞈ kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, nyi ma awˬ suhˉ pa tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui phone yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ phone hehˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ma, computer hehˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ma, restart te, restart te, restart te kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ma, oˇ hk'e k'o maˇ loˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ baˬ yuˬ baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ, hk'a peu-eˬ reset chaˆ baˬ loˬ, hk'a peu-eˬ shiˆ baˬ loˬ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te kaꞈ le. Update te ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ k'o, upgrade g'a k'awꞈ te tuˬ ve, oˇ hk'e te ha htaˇ ngaˬ hui yehˇ ve phone g'a k'awꞈ yehˇ sha la g'a ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma chi venˇbaˆ miˇ tcuhˉ jaˇ-oˬ ve pa taw, hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ g'a htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a ve law. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ venˇbaˆ cawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve haiˬ ve tawˆ la kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, oˇ hk'a te tawˆ la ve hk'a peuˬ chi awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, iˉ shiˍ maˇ daꞈ k'oˆ leh iˉ shiˍ htaꞈ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ te leh hpehꞈ-aw laˇ maˇ hpehꞈ. Iˉ shiˍ ci jaˇ k'oˆ leh iˉ shiˍ htaꞈ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ shehˍ maˇ hpehꞈ, juˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ miˬguiˬ aꞈ g'a keu ve, awˬ cehˬ kaꞈ maˇ keu, miˬguiˬ aꞈ keu ve, miˬ hkuiˇ miˬguiˬ aꞈ keu piˇ k'o, awˬ geu chi awˬ hk'aw leh miˬ hkuiˇ oˇ ve a chaw k'ai leh awˬ cehˬ k'awꞈ piˇ a htaˇ awˬ shiˍ g'a daꞈ la leh mehˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ, awˬ cawˇ pawˇ yoˬ. Daꞈ la ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw ve nyi ma shiˍ aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Ca ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le choˬ kaˬ lo mui a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ a ve chaw yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh suhˉ hpaꞈ piˍ ve hk'e teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ te piˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ ehˍ hpehꞈ chehˇ a ve laˇ. Maˇ heˆ leh maˇ daꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ ve htaꞈ awˬ kiˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve leh laˇ. Awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma htaꞈ maˇ pa ve ceh ceh ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve taˇ heꞈ chi pa maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma pa ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve hk'oˆ laˬ ve le. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ dawˇ mawˬ kuiˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw laˬ ve le. Ngaˬ hui shiˍ ve na g'a ve awˬ hk'oˆ laˬ ve, shiˍ ve na g'a ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hk'oˆ laˬ ve le. G'a kaˇ ve awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ, ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma le k'o, hk'e te leh yonˍ ve lehˬ g'a kaˇ ve pa taw yoˬ. G'a kaˇ ve htawˇ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nyi ma pa ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve awˬ bon hkawˇ nyi ma hk'aw gaˬ la ve, nyi ma hk'aw gaˬ la ve oˇ ve htaꞈ dawˇ nyi ve, dawˇ nyi ve oˇ ve htaꞈ k'awꞈ te tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi hk'aˬ hk'e le ve bon hkawˇ le k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ la ve. Bon maˍ hkawˇ peh jaˇ mehˍ le. Teˇ chiˉ le le kaꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'aw jaw hk'aw lo maˍ laˇ ve bon hkawˇ kaꞈ cawˬ ve, teˇ shawˉ teˇ shawˉ ngaˬ suhˍ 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 maˍ chehˇ kaꞈ cawˬ ve, online hk'aw lo awˬ nu ve saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la mawˬ le. Hpehꞈ la ve oˇ ve chaw yawˇ na ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. A lo bon hkawˇ k'oˆ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ, a lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ k'oˆ leh teꞈ chiˉ kaꞈ a hpehꞈ la mawˬ k'o, pa naweh awˬ gaˬ sehˉ ngaˇ shaˍ caˇ ve hk'e ceh yoˬ. Ngaˇ shaˍ caˇ leh mehˬ jaˇ mehˬ jaˇ k'oˆ leh k'ehꞈ uiˍ ve ceh yoˬ. Awˬ g'aˇ cawˬ laˇ? Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. A naˍ teˇ k'o maˇ cawˬ naˉ, awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ pa laˇ g'a ve, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ g'a ve bon hkawˇ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kaˇ leh na yuˬ htaˇ hehꞈ, oˇ ve chaw ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a uˉ peunˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ pa k'ai g'a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma ve bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te leh ngaˬ hui na ve bon hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na sha jaˇ neˬ k'oˆ ve kaꞈ a yeˇ maˇ uiˍ le. A lo daꞈ jaˇ neˬ k'oˆ ve kaꞈ a yeˇ maˇ uiˍ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ neˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, oˇ ngaˬ meh chi ve maˇ cawˇ law, ngaˬ te ve meh maˇ cawˇ law k'oˆ ve htaꞈ mawˬ la shiˍ la leh dawˇ hk'aˇ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ mawˬ la ve shiˍ la ve dawˇ hk'aˇ pa leh awˬ pa geh k'awꞈ la ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. K'o ngaˬ hui ve nyi ma pa laˇ k'o, nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chehˇ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ pa tawˆ la tuˬ ve, nyi ma hk'aw cawˬ a ve pa taw awˬ baˬ awˬ te tawˆ la ve. Yaꞈ pa taw nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ a laˇ k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a hawˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te tawˆ la tuˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka nehˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ tu huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a gaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ heˍ caˇ peuˬ ve k'o, awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍkehˇ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn yawˇ g'a kaˇ jaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve hkawˇ g'a kaˇ ve, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ piˇ ve le. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te k'oˆ piˇ ve le. Naˬ ve gawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Chaw yaˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve chaw meuˇ caˇ ha caˇ hto laˬ ve law. Suhˉ ve ve awˬ shaˉ k'aw mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve le. Chaw yaˇ ve awˬ lawn k'o meuˇ caˇ ha caˇ hto k'ai ve, hto k'ai hto k'ai laˇ k'o awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'a leh le awˬ tehˬ awˬ na awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui meuˇ caˇ ha caˇ hto k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ g'a mehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve mehˇ a laˇ k'o ngaˬ hui ve sha taˇ chi awˬ hk'a leh awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ hpehꞈ g'a ve pa taw ngaˬ hui game liꞈ guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chaw tawˇ yaw piˇ a ve, teˇ caˉ htaꞈ caˉ ma hto k'ai leh awˬ leh meuˇ ve teˇ g'aˇ yaw tawˆ a laˇ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ ve aꞈ maˇ shuˍ ve hk'e le k'ai ve naˉ. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh meuˇ caˇ ha caˇ hto k'ai k'o awˬ leh meuˇ k'o maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve pa taw hk'a dehꞈ kehˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo naˉ, shaˍ dawˆ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaˍ chu ngawˉ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ, a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ ve mawˇ jeˬ awˬ hkawnˍ shaw hpoˆ ve chaw, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ g'a ve maˇ jaˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ tiˉ k'ai ve htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve. Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ ngaˬ teˇ ceuˬ maˍ laˇ k'oˆ leh, a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ chi yeˬ hkehˇ teˇ diˬ yuˬ e laˇ ve, a maꞈ lonˉ hk'a peu-eˬ hawˉ yehˬ hk'aw hk'a peu-eˬ g'uˇ tcuh leh hehꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ piˇ k'ai k'oˆ ve, piˇ k'ai piˇ k'ai piˇ k'ai piˇ k'ai, oˇ leh meuˇ jawˇmawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ yeˬ hkehˇ diˬ chi awˬ kuiˬ peuˬ a leh ngawˉ peuˬ a leh chi hk'e tiˉ cawˬ a k'oˆ ve. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ, jawˇmawˇ nawˬ ve mawˇ jeˬ chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ciˉ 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 hk'e te vaˇ k'ai leh awˬ leh meuˇ k'o chi hk'e gaˬ la ve, a cuˇ yaꞈ chaˇ laˇ ve awˬ te hiˇ shehˉ gaˬ la ve, ngaˬ hui geh awˬ shehˉ ha gaˬ la ve k'oˆ ve chaw, laꞈ sheh hk'aw ngawehˇ ve naˉ ne le. Mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ k'o chi hk'e te mehˍ puiˉ ve hk'e tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ htehˍ keu puiˉ ve, chi teˇ g'aˇ htehˍ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ htehˍ ve, chi pa taw awˬ leh meuˇ kaˇ k'o maˇ heˆ heˆ kaˇ puiˉ ve pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ heˆ k'ai puiˉ leh ngaˬ hui ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ naˍ paw tcuhˉ tuˬ hk'aw hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve, Saˍkehˇ geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ kaˇ ve hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve chi awˬ tehˬ awˬ na tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw jawˬ la leh, teˇ hkui teˇ yaw k'o sheˍ ve, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ, teˇ hkoˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ yawˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ a k'oˆ ve, haꞈ ve chaw a piˇ ga piˇ k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hpyuˬ awˬ co taˍ leh k'oˆ a ve, ga piˇ a k'oˆ ve, chaw a teˇ pun heˍ caˇ k'o ngaˬ awˇ pun hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Saˍkehˇ ve taˇ heꞈ pa laˇ ve, htaꞈ ma pa taw le bon hkawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve, maˇ heˆ heˆ kaꞈ yawˇ te ve, awˬ leuˉ kaꞈ yawˇ te caˇ ve, heˍ caˇ ve le. Maˍ k'ai lo baˬ, maˍ yaˇ lo baˬ, maˍ hpiˇ buˇ maˍ yaˇ lo baˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi yehˇ chehˇ ve naˉ, yawˇ hk'aw yawˇ taꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ geˆ shaw a ve, aˬ htoꞈ ma maˇ k'ai ne naˍ maˇ shiˍ le. Ngaˬ hui maˇ piˇ a ceh k'o yawˇ maˇ k'ai ve ceˇ. Maˍ yaˇ lo maˍ hpiˇ buˇ k'oˆ ve pa taw, maˍ yaˇ lo k'oˆ ve pa taw g'a piˇ a ve ngaˬ hui a chi pa taw le. Yaꞈ nyi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa oˬ laˇ. Saˍkehˇ pa laˇ ve nyi awˬ hkawnˍ shaw paˍ, hpu shi mawˇ jeˬ a shiˉ lai ve, hpu shi mawˇ jeˬ a haꞈ ve, hpu shi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve chaw teˇ g'aˇ laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ chi hk'e te hpehꞈ tawˆ la ve k'o, Saˍkehˇ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ awˬ ve nyiˇ g'aˇ. Awˬ lawn peuˬ htaˇ ve Saˍkehˇ maˇ heˆ oˬ. Chi teˇ hkui ve Saˍkehˇ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve Saˍkehˇ hpehꞈ la ve, nyi ma leˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ k'o na yuˬ leh te ve, teˇ pun heˍ jaˇ k'o awˇ pun hk'awꞈ piˇ a k'oˆ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve, chi pa taw leh ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ pa k'ai ve, maˇ pa laˇ mawˬ k'oˆ ma, maˇ pa laˇ mawˬ k'o yawˇ bon hkawˇ nyi ma hk'aw maˇ gaˬ sheˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw gaˬ laˇ k'o, maˇ pa leh maˇ chehˇ g'a, maˇ peˍ leh maˇ chehˇ g'a, maˇ te a leh maˇ chehˇ g'a le. Chi pa taw teˇ pawˆ pawˆ k'o bon nehˉ a kaꞈ henˇ yuˬ cawˇ leh naˍ a sheˍ k'o, bon nehˉ teˇ hpaˍ bon g'a hpu nehˉ k'ai leh g'a hpu ha lehˬ leh te k'ai a laˇ k'o, caˇ hkawˇ dawˬ hkawˇ a maˇ nawˇ te leh, taˇ ve luˬ ve htaꞈ ma kaꞈ te caˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ bon nehˉ k'oˆ leh ca shawˍ baˬ ve k'oˆ tehꞈ k'o, yawˇ hui te a laˇ ve chi awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve k'oˆ ve, g'a hk'a peuˬ paˇ k'ai la dawˇ leh awˬ hk'aw leh bon nehˉ taˇ k'ai mehˍ k'oˆ ve k'o naˉ, k'oˆ gaˇ ve nyi ma hk'aw gaˬ ve a k'oˆ gaˇ ve, nyi ma hk'aw gaˬ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ k'oˆ ve chi awˬ pa k'ai ve, bon nehˉ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve pa taw maˇ heˆ heˆ awˬ hk'aw lo gaˬ ve naˉ, a loꞈ ehˉ toˇ saˇ mvuhˇ Liꞈ hpu a maˇ hawˍ ve hk'aw k'ai ve chaw hkawˇ na e ve, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh pa ve chaw yoˬ law k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Saˍkehˇ kaꞈ pa k'ai la ve, Chi pa taw ngaˬ hui ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ pa tcuh laˇ ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chi ngaˬ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ pa tcuh laˇ ve. Oˇ hk'e hk'awehꞈ, haˉ hk'awehꞈ shu maˇ shiˍ ve haˉ hk'awehꞈ, haˉ heꞈ shu maˇ shiˍ ve haˉ heꞈ. Maˇ te, te maˇ na, te maˇ hpehꞈ, g'awˬ hk'aˆ laˇ ve nyi ma awˬ hk'aw, htaꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa, oˇ hk'e te k'o taˇ heꞈ pa k'ai-oˬ mehˍ. Oˇ maˇ shiˍ-oˬ mehˍ. Oˇ htaˇ ve teˇ g'aˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ k'oˆ ve naˉ. Chi pa taw chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ cawˬ ve, shiˍ maˇ la ve a maˇ cawˬ. A liꞈ hpu heˆ k'awꞈ la ve ceˇ, MD k'awꞈ la-oˬ ve ceˇ, MTh k'awꞈ la-oˬ ve ceˇ, PhD g'a-oˬ ve ceˇ. Hk'a shuˍ-eˬ yoˬ k'oˆ ma k'oˆ ve, hk'a shuˍ-eˬ yoˬ k'oˆ ma k'oˆ ve, shiˍ ve tiˉ k'o maˇ la ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma shuˍ la ve le. Maˇ pa laˇ mawˬ k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ taˇ heꞈ le. Shiˍ maˇ la leh nyi ma maˇ pa laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Nyi ma-oˬ, shaˍ shiˍ maˇ la k'o nyi ma chi awˬ caˬ nu hk'e yoˬ. Maˍ daꞈ ve caˬ nu k'o k'awꞈ ehˍ k'ai ve k'oˆ ve hk'a shuˍ-eˬ, vaˇ cehˬ k'oˆ kaꞈ taˆ taˆ leh taˆ jaˇ k'o k'awꞈ ehˍ k'awꞈ te ce la ve hk'e, nyi ma nehˬ lehˬ cawˬ a laˇ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ nehˬ jaˇ a laˇ k'o lehˬ, oˇ yawˇ bon hkawˇ nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ-oˬ ve, a caˆ muiˬ ve hkuiˬ muiˬ ve yaꞈ muiˬ ve te a laˇ k'o lehˬ, oˇ ve lehˬ maˇ maˍ ve caˬ nu caˬ cuˉ ceh ve yoˬ k'oˆ ve naˉ, awˬ htaꞈ pawˇ ceh ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, taˇ heꞈ awˬ heˆ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve pa taw, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chehˇ htaˇ nyi ma awˬ suhˉ chi pa laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ pa k'ai ve yoˬ. Chi ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ pa leh taˇ heꞈ kaꞈ pa laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chaw pa tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve chaw ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ nyi ma awˬ suhˉ pa-oˬ ve vaˬ, ngaˬ oˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ vaˬ k'oˆ toˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui mawˬ jaw laˇ. Mawˬ jaw k'oˆ lehˬ g'uiˬ yawˬ jaˇ le. Ngaˬ oˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ ve vaˬ, ngaˬ nyi ma awˬ suhˉ pa-oˬ ve vaˬ, ngaˬ chi hk'e maˇ te-oˬ ve vaˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ g'uiˬ yawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na oˇ hk'e pa-oˬ ve a shu k'oˆ tuˬ le. Lehˬ a shaꞈ teꞈ ve pa-e ve k'oˆ ve chaw hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 20, 21 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ teˇ co haˉ bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ taˍ maˍ piˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ anˇ leh k'oˆ ve, Chi hpaˇ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh oˇ ve htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hui htaꞈ te luˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Choˬ kaˬ lo htawˇ oˇ hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh, paw hkuˇ lonˉ hui geh sheh k'ai piˇ tuˬ yawˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ, co ha hpawˇ shaˍ te shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ la leh, Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve pa taw, Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ tuˬ yawˇ hui a ciˉ kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve, yawˇ awˬ hoˉ tiˉ te ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ k'oˆ leh bon k'awꞈ maˍ k'ai laˇ ve aꞈ k'awꞈ nyi k'o, a, ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ k'oˆ ve, Daˍmaˍsehˆ chaw teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ aꞈ nyi leh dawˇ maˇ tawˆ-oˬ k'oˆ ve, htaꞈ ma taw dawˇ maˇ tawˆ ve, Pawˇluꞈ nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve taˇ heꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ yonˍ mehˍ, chi ve maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ leh tawˍ paˍ tcuhˉ paˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve k'awꞈ maˍ k'ai laˇ ve taˇ heꞈ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ pa k'ai ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma pa geh htaˇ lehˬ, yawˇ kaꞈ nyi ma uiˍ-a le. Ngaˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ hk'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ k'o, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, Gaˍmaˍyeˍlaˆ geh ngaˬ henˇ ve, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ te g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ ngaˬ leuˆ yuˬ laˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, co ha pawˇ shaˍ te shaˍ awˬ g'aˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ shiˉ taˍ ve le Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ heꞈ chi awˬ pa laˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ pa k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh, a htoꞈ ma pa taw chi ve pa taw, oˇ ve pa taw chi hk'e te leh ceˇ, oˇ hk'e te leh ceˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ceˇ ceˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve. Nyi ma hk'aw venˇbaˆ cawˬ ve ceh k'o, daꞈ ve hk'aˬ ma shiˍ kaꞈ haiˬ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ-a ve k'o, a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve lehˬ, Ngaˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Hk'e te leh chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ awˬ to maˇ heˆ, Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ awˬ pon yawˇ awˬ to tanˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ yonˍ ve pa taw teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ la tuˬ awˬ pon, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ suh tuˬ loˍ ve, co ha hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ laˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve bon ciˇ cawˬ paˍ Watchman Nee yawˇ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, ngaˬ hui a cuˇ leh hk'a peu-eˬ pa k'ai ve yoˬ tehꞈ, chi ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ nyi ma shiˍ daꞈ tuˬ loˍ ve, nyi ma shiˍ daꞈ tuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui bon hkawˇ a cuˇ leh te maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ a cuˇ leh te maˇ g'a. Ngaˬ hui nyi ma awˬ piˍ hk'a peu-eˬ baˬ leh nyi ma awˬ suhˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma awˬ suhˉ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma daꞈ ve chaw hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo daꞈ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma shiˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw uˉ peunˍ tcuh veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.